I dare you to come out with your head like this. Try am. Just carry your head the way I take carry my own. So you see am. Carry your head, come just sit down for Facebook the way I take sit down so. Only with your makeup, only with your natural hair, wey be say na short, wey you carry. You no carry anything. Let people just see you, see your head. The head wey God take create you come life. Bring it, let's see. Let's check something. Obalowe. Oye, that's when your pain is just starting. As small you dey so, you never even cry. You go cry for me, my darling. You go tire. Somebody say you want buy Ukpesi, finally be that. You go cry for my matter, you go tire. You know say me come dey look you like one kind toy wey be say is so irrelevant on this Facebook. Uwe uwa. We mo bo ma gbon were o. If una see pain, obalo no rege na egbe. Nehiri. Ukpesio was doing a makeup. Thank you so much, my darling, for the star. I don't know as they talk my matter some days ago. I can't say make I go look am. Ina ya nyonge, ko ya yi nyonge yen na ebonukpo. Ebonukpo gini hin. Let me see if I will find the picture. I see am. Ina ya nyonge. My darling people, me I show una wetin I see. Thank you so much. God bless you guys for the star. Me I show una wetin I see. When a person is too bitter, too stressed, and too is pain, agbona we. Because emi no ragbona, emi wuga no ragbona. Una we no muya ye mind, no muya ye heart. You will become a photocopy of yourself. And that is what the world, especially the wicked part of the world, that is what they want to see. And you don't know how to carry yourself, Ukpesio. See how she was, see her yesterday when she was complaining about me. I just want to show you people some small. See. What is this? What do you call this? See. This one na half na live video. You go say na Photoshop. See am. Uria. Pain. Sorrow that is inside the body that is not living. Obalo. Uria. Emwe magbona ye mendi. If you be human being, anything not really ask you to be mendi now. The life in don't allow anything to change who you are. Egi karatoma rokpa fi we we. Egi ni magbona fi we we. No way. And don't you ever, don't you ever allow the world to break you. Why? Because they're not rich. Yeah, I must say. Especially when you say, "Osaloba you go ya we," as a human being. Osaloba you na ya go wa gbon ya fefefe ya bless you. Who is the world? Thank you, Mama Jackson Fia, for the star. God bless you. Oh, thank you, my darling people, where they bombard me with star for you. Now God will bless you now for me. Who is the human being? Meti and Jevin away. Some of you, you don't really know who I am. You think you are the way she dey shout on her face. You go say, "I dey talk that thing sef." You go say, "Eye service, eye service kind of friendship." If you are not missing me, why are you always crying behind my ass? If you no dey miss me, why you dey cry for my nyash? Did you know that these people also cry when they saw me? Anybody wey they just miss it for Facebook, they will just dey cry. They saw me and Blessing CEO, they cried. It was a big cry. They no dey see am for Facebook, now make dem stop to dey cry again. If to say they see two of us for social media, they would have been crying also. Because as you see them so, they are cry, cry babies. Jealousy wey dey their body, no be small thing. Thank you so much. My hair, na me just use my hand to do am by myself. Although it's not too black like that. Oh, Mama Jackson, thanks you for the 400 star. Too bitter. Sotey una see vein wey dey her neck because of bitterness. That is pain. The way wey this girl be just now when I show for una, pain is stuck inside her body. Ukpesio, continue doing your things on Facebook. Add small happiness, please. Look at. Please, I am begging you. Oh, my darling people, thank you so much for the star. Add small happiness to your life. The happiness here by that one way. Not just sit down, dey say, friendship. You don't pepper the friendship don go. Pepper the friendship don go. Pepper the friendship don go. Pepper the, why will my friendship be peppering you? Why will it be peppering you? Try yourself and see if you are a friend with anybody, if I will even notice you. Not to talk of. I want to know whether you want come pepper me. Exactly. That freedom of loading people and also loading me too. Loading people or loading me. Ukpesio was enjoying my advert on her. She enjoyed those things those days. As e come comot, e no dey again. She's not crying. If I give it to myself, she will say she will be carrying herself that she's like this. Ite wo mana gbon kin na mu we wo mana gbe me we onwa aga suku ya we baro kin kin na say we I did 10 years ago. Vana do ava we. Are you crazy? If they leave you for ground, where they leave you put? Eh? Now there they will come meet you. You cannot even move. Hey, wheelbarrow we here, Ukpesio. Hey, Ukpesio just be like wheelbarrow wey they pack sand put. Just move on. You just put am for here, you see, dey here. Or pikin wey never dey see, wey start to dey sit down, go and see, here. You just carry am put for there, you run, leave am. You go come back after 3 hours, 10 hours, 5 hours. Anytime wey you take come back, where you leave am, na that place na you go come carry am. Una no notice am say na so she be. Eri eropa. E bitterness, ma like come and e bitterness bun gbe. Why e bitterness wa polo gbe? E social media wa reduce e wa la wo wo. Wa ge mani mo gogo. O e mani yo ni ya be go gogo with street. Ni ya ti espresso gogo ya without gbovo ma la wa gbe. Without wa ma so an gbovo. Without wa ma so an jealous. Or nu wa try nu wa gbe. Eke nu wa, the place where una for come see bitterness, na that same place now una come like. Why okay? Since me bitter, bitterness is very. I've always been a happy person. Ri yeje, ihe afi weri eru ndu waropa. Nothing will ever make me change. This is who I am. Even no work him anything. Happiness is the only thing that works for me in my life. Bitterness does not have any space in this body. From the crown of my head to the sole of my feet. A bitterness, yet in a gbina mo se gbina bitterness totally. This body too cute, wey bitterness dey set to put. God forbid bad thing. Bitterness dey deform person, o. Oria, or deform one. If you want to know one of the things wey deform this girl, person, na bitterness. Oria, or deform me, severio. If you take it, take. If you don't take it, leave it. I'm telling you, they are so similar. A bitterness or deform me, okay? Me I show una. I dey me video no be bawu, we begu. Eseti gogo. Ano we in wa ma gbe. He say they forbid human being for body we character man agbon ma. Ye man won wicked say. Ukpesi o park no are mountain. No are mountain Everest, the tallest mountain in the world. La wo go are ba. E character man agbon ngele ma. E character man agbon wa bad. E character man agbon wa wicked, but uwe bwe man agbon ni mi aye aji. Ipa yu we bwe man agbon re ni la we bwe ame. Ive se man agbon ni la we bitterness. Awa. Right from the days of Genesis, come reach today. Hey, yeah, you never see today where I come, Mama Gloria Osa, sorry. Eh? Wa go tag me so. Mona help me tag Mercy Gobadia. Somebody should help me tag Mercy Gobadia. Help me tag, I don't forget many of them like that. You see? Maybe now later they'll come to say, okay, later day life. Yeah, my. The way wey she dey bitter. Before those days, now go dey wonder, what's in again? I'm not even here. Or bitter gbe, or bitter gbe, or bitter gbe, or bitter gbe, or bitter gbe. E go set ya go go. Nothing go ever make her happy. Because the only thing that will make her happy, the people she have problem with, they will come and put their head down for her to walk on top. Thank you for tagging Sharon Igbinosa. Iyen do mu yan go turn on here. Somebody like me now go and give her my head, my precious head, Osalobua GC. Wey don carry the kind one wey I own carry akpani gogo. I will go give her, make she put her leg on top, make they waka. To see them as mini god, exactly. Wado horia. Make una come see pain. Wadoga wo ebuhun. See, eh? Wait, that one no be person wey cry finish for his house. When I wanna worry and you say, as sweet as David Noragbon, I remember begging him down way. Also, me say I know we here agbon we gbegbe. Agbon ni we gbe, agbon ni mi aye aje. Ipa ya agbon ni re. Ndage to we gbe. Ihe ya gwe imi make ya. Abi I wan come go dey follow imi people dey make. I wan come go dey follow whatever they make. If person say near me, I go near am, I no get problem. Or we gbangbe me gbangbe shift. Ya shift igi yeke. Na so where I be. Na so where I be, my darling people. When wa mi we na. Adu agbe me gini tota. Ime ite me wahala with anybody. Igbo fun ala ya gbe ya do afun me gini to be beru. Thank you so much for the star. Face, a simple face because afternoon. In a different way. Also, the man, the woman like you. Not that their like have anything to do with you, but at least. You say, different, different. Or see the man, the woman like you. Even who different, even who that different. My darling people. The one who bought you, person you no do anything, no ya have here. Somebody say no ogbelefun. Abi ogbelefun, e wa si ohin yen na. Eh? Na so so laugh, I just dey laugh. This same Rita, I bet pass. Wetin I dey use my mouth sing every day, na you wan come sit up for here. This one just open this fake account wey dey sharp your body. This one say, he say he pays madam 70,000. Now today you dey hear. I dey say I pay madam 170,000. Come on, get away from here. Who 70,000? 70,000 na 2 months I take dey pay am for madam house. Come on, shift. A new cinema ya gbe ball we buy. Now you still carry come here, come talk. Pay madam two times. I been a erodo. You want me erodo? You ready? Come on, shift me. You come on for road, me you go talk with you, go enter person here. When my mom do ta, you just open fake account, just dey broadcast same news wey be say matter ne ta ne gbe we money. Somebody say she don talk her story before now, so you wan come tell us. Eh? You wan come tell us. So una cry blood for me, jare. That different, you know, that different. See. One year say na mo me yawo. On ya baje Bruce yawo. Bruce from one set I would you know, be we no. Baje we no. Okay, one. Oh, ga Bruce imagine na. Ngwe ya here. Yeah. How many years the mama don exist? Na you pay house rent. Like Nula. Umaike Nula. Why? Is it because of Facebook money? Okay, now fake account be that one. Abi, as sometimes I sit down. Sure. You collect money wey you go fit pay. Whether na last year e give you, na 2 years e give you. As e don open mouth insult your mother, so e no gain. Make sure you return that money with receipt. Otherwise, whatever you say no go hold ground for me. You no beg am, na true. You see say e dey happen, na e come do eye service give you. You too give. E? He said that one come still do eye service give you, no give money. Egbon ya iwa wey eye service we can get energy. This one do eye service. Okay, he said that one come still do eye service give you, no give money. May no give return the money with receipt. This is what they want on Facebook o. These two people. Kiyen kosi o, even yan wa gwalo with social media, yan beg na. That is why, oh, my setting we may we rubbish. These people, I don't over know them. Igi gbaya. Igbanyagbe. I too over know them. Ekene life in hand. Una know wetin beat them pass this Facebook wey we dey so. E no dey. You see Facebook wey me dey, everybody come dey so. Ogele gbiyan gbiyan we na gasan. E pain them for body go reach bone. The only people they wanted to be seen on Facebook is two of them. People change am for their hand. Or if you look inside their eye, you go know say na that's really the fight they are fighting. Mama Favor, Favor, thank you for this time. I don use start to punish me this evening. Thank you guys so much. I really appreciate. Hey, another star for me again. Wow. Thank you so much. I appreciate you now. I don't know what to do my star for Rita Imemo TV. Why ya go make me na ya we? Again, ya do abeki ni ya do na. Thank God I make a decision for myself to go back to go and upgrade myself. Emi no na VG, especially this week. Emi no VG ki bun egbe me. They no get friend o. When they go see that friend around you, their eye go dey. Wa drop e you to ban. He celebrate 2 days. After that celebration, he see Ayiba. Na that you see that thing wey e write say pepper dem. Wey dey pepper dem. Onion see any yama wey we ni yawo. Wey they dey wetin they never do, my darling people. They be ni yama eu. I will never give you people my mind the way e really be again. We no geleje iri enu wa Facebook una. Ya you want me mind me we no geleje ya gbuwa. Because e beg e down wa no gbabe. According to Obo, when I listen to Obo video this evening, Obo say you can't carry a black nyash and be calling another person and be calling another kettle black kettle for nyash. We be say na black nyash na you carry. If shame was a person. This one, the bitterness of this one wey just dey Facebook is that she is irrelevant these days. Her irrelevancy in fight G. She couldn't get that relevancy back. You know why? Because she's bitter. Emi kora gbe to you. Ukpesi o, aga tamawe gu aga we mi nuri obo ibo. You think you are clever. Na me be Oduga. Uwa mo wa no ma we mi lo po wa ye 2 years. 1 year u ya gbe. U gbe gbe mo gbe family. Yes, so tomorrow na swearing day o. We all dey here dey watch. We go follow and reach the end. Who ya gbegbe family, you go beat and beat the family, beat the children, beat the husband, even carry the children come and use them for donation to feed your own children. You lost your relevancy. People ran away from you. Even people wey see am for street dey cry put. Where you for see mind take beat person because of im own personal money. Anyway, I just say make I give you small, make I tell you small of what you look like in front of camera when you are misbehaving. I don't mind you. I see the way my friendship dey pepper you for body. All of them are peppering you. I don't even dey show my friendship. I dey hide them. Yes. The one when I want more una see for Facebook, where I want people una eye. Edo amuju wa owe ni ana. You understand? The one where I no want una see, una no go see until una die. Una go dey wonder say, why Rita dey happy? Why Rita dey happy? A happiness many wa locate a button everything here. Why setting me ko wa here? Belle sweet me. Yes, so my darling people. Now somewhere I still enter Facebook just now. They say Bessie Okon dey cry put say, hey, why you can't let us distract now? We for kpa eko bete. We for kpa eko bete. Mave wo gba kpa eko bete ni wo wa wagbon. Now my things I dey do. If I want analyze, if you come Facebook, you no green. Like I said, I go beat you put until you go green. No matter what. You see that your own aprisi. I analyze and I beat you put. I wish you no green. I go beat you well well again. Beat you with the last drop of my blood, then you go green. Why will I beat you like that? Because you can have the power and strength to sit on another person and analyze it. You go sit on my own, you go analyze am. Then your own go come, you want come tell me story. Ugbo of your own wagbon. I know the take. I will never take that from you. Because I go deeper for you, I go pass your back come out. So na so wey e be, they say she dey cry for that side. She's not relevant. Una see all this makeup wey she dey fit do so. Na because I no face am. If you face am, wale lawa. The biggest coward wey dey this Facebook, na she be. Na truth I dey tell una so. Ukpesio is a coward. I don already know am. Ekene onya metin or ibege ewu gbo wan odo lawe. Na better na for dey get power to dey beat the person. If not, we ga kweri yege no si yen gbese for gbe zanzan ogbe wa. Oni is a gbe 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 lo itu. Ete irokpa yi mi irokpa ete ido ye si o ga ila di o de ye na o. O wa lo ti keke. Just dey wan cover the swearing. Wan come do saga. Wan come do saga for Iyore matter. Let her continue. We are waiting tomorrow. How many of them dey do saga that one? Abeg, make we hear this thing. Ebo don give us new gist. You know, ya gbawe saga. If you know, say you wan follow Mommy Iyore do saga, ore YouTube, we no ya mu no ya lele gbina. Oho, ebe YouTube vudo. Oya, ya mu wa bo igba ya gbina, wo wa ni gwale saga here. Oya mu. Na so wey I enter Facebook o, I see say about the gist us, the beginning and the end of the relationship. Una hear wetin I hear for Obo video. Obo say Ambrose dey drink Hennessy. Can you imagine? Ambrose dey drink Hennessy. Meaning, that man no dey only smoke igbo. He dey also dey do alcohol join am. Adegboye, where are you? He dey also dey drink Hennessy. All we kind buy Hennessy. As igbo man say we kind buy. Anybody wey dey with somebody like that girl, my darling people, talk true. You no smoke igbo. You go smoke igbo. You no go know when you go start to dey smoke igbo. You no go drink kind kind. Before you can stay with a woman like that at home, before you can have anything to do with such a person, you go smoke igbo. That is the truth of the matter. Native doctor come enter live this evening. He come show us a wife food, then he come begin to gist us. Be ready for insult and don't read comment until you are done. First lady that boldly came out to say Johnson did this and did that. That one is a memory I can never forget in a hurry. Then I did video about it. Somebody that just started insulting me. And now when I check, I want to create the person. And I see that it's one of my daughter in Port Harcourt, somebody I'm doing work for. Not that somebody I did work for, I'm still working for the person. And she has been giving testimony upon testimony how my spiritual work is good. The person insult me. That means the person joined Suleiman, insulted me, insult my, in short, her generation join. I say, eh? Now that one come pay me pass before I come dey get strong. Say, no, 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 this work, insult fit carry you enter house. So if your daughter can insult you. So what I'm trying to say, I no comot for Facebook because of insult o. Many work dey my hand too much. It's telling on me. Me, I quickly listen to sit down talk. He say, Kurita, person enter my DM. They send voice record. They say na you. Eh, wetin dey the voice record? Wetin say dey side? Why we even understand you talk we ba? Those of you insulting, that is not the purpose why you are not seeing me often. Is if you want to do this Facebook work, be ready for insult and don't read comment until you are done so that you can grow. That is aside. But I know many of you know the truth, even though you were not there. Psychologically, you can know the truth. Some truth. That is true. Every lie has atom of truth. And every truth He say many of us know the truth. Even if we no dey there, psychologically we know. Me, of a truth, psychologically I know. Because it's repeating itself every, you know, it's too fluent, my darling people. Okay, what is going to be his gain? That means there is no pure lie without little truth. There is no pure truth without little lie. That means many of una will even know some truth, but una go still, for whatever reason, una still dey talk the way una dey talk. I want to respond to some of the comment I read somewhere and some of the video. This evening, there is video they did on TikTok. They shared to Facebook. group video about this situation at hand. The person say, for something wey don dey 15 years, why the man no forget? Some say na hungry dey worry am. Some say no mind am. Some say na disgrace o. It's a disgrace to the man. Make I respond to that comment. If you feel say I'm not a disgrace, when you know say I was not a disgrace, did you respected me? Did you come to say, "Oh man, you are really not a disgrace to the society"? See, person history, person future, person past, no matter how the matter sound ugly for your ear, e dey sweet for the person mind when they talk am. Wow. You might find certain things, I say, "Ah, if na me be this man, I for not talk this thing. This man don big pass that thing." No, dem no dey big pass wetin happen to person, except you dey form am. Once you are counting your success, your failure, you go count certain things when you meet. He said dem no dey big pass wetin happen to person, except you dey form am, no be real. But if na real, you no go big pass that thing. Anyway. For road. Okay, why people, women, when dem don dey husband house now, why some of them dey talk how dem take rape them when dem small? Why dem no feel ashamed? Because you no know when you go talk am. You have the boldness, you have the confidence to say, even though this seems to be shameful something. Most rape case, na the people dey talk am by themselves. Nobody see them. Because dem feel pain, dem feel somehow, dem know how. So, native doctor dey feel like who dem rape who? Who dem be wan rape? Nobody can cross my mind. Even though I become the president of this country, when I'm talking about my bitter experience, these people are always inside. Hey, yeah. Listen and listen good. I traveled to abroad. I don't want to take money for my business. My business was still on, even as we speak today. I said, if I dey take money from, they call home, I no go serious. So I was really suffering in abroad. But I refused to call for money. They now gave me somebody's paper to work. Not even Nigeria person. Just that the Oyibo people need person, I for go prison because they discover am. That work. Justice for Adegboye, my darling. If they remember, I say because why some women go dey talk about rape wey dem get for many years, abuse wey dem abuse them. Adegboye was abused bitterly inside the house of those people. If to say na all those sex toy wey go see o, if to say na all those touchy touchy wey dem come dey touch am, dem touch am, dem touch e girlfriend join am. If to say na all those nakedness of a married woman wey dem come dey show am, na bitterness na im dem give this guy, and it does not, na wetin dem give am abuse, and it does not go easily. Obo was abused. They assault am. And that one that they call assault. He saw many yaga yaga for there. He saw many yigi yigi for inside that house. That's why they buy sex toys, they buy different things. Imagine those days abroad. My mind not take care. My so I'm okay about them. Believe you me, some people now they come start to dey see plastic prick. They never see am before. Eni me kpese we bu na igata mo wa ki rubber ni we. E social media na jina na do ami. Wa jaji. Not to talk of say at that time, even so we ki rubber ni we ya. Yes, because he continued repeating it. It's an assault and abuse. Obo was abused. Obo be like person wey dem be wan rape. He's going through post-traumatic experience. I'm telling you, my darling Gloria Osas, Obo is going through what they call post-traumatic experience. A trauma yengijina. You know, trauma is an injury. Injury is not only what happened to your skin and cut it open. Accident. Accident is also a trauma because it's a physical injury. But emotional injury is a trauma also because it's emotional. You understand? It happens to you emotion-wise. Injury was created but not seen. Injury was created but you bleeded, but inside, you know, dem no dey see am. Now, wetin happen to this Obo so? I'm telling you people, Obo was abused. Post-traumatic experiences. If something happen to you later, you come dey think and dey say, na so this thing take happen. You know, you not be getting the fear of that thing. You not be saying, ha, Obo now is can be afraid to stay around married women. Now I make am talk am just now say, if any married woman dey near me, I see say you want touch me, I will come talk for Facebook. They make Obo to start hallucinating about rape. Very true. Mental and psychological traumatic experiences. That's what he's passing through. They traumatize this guy for the things we see. Because this guy just come up for Aduro that time. He just enter one kind house. He never even dey see test toys. He never experience and say, man go sit down for share. This couple go sit down here, this couple go sit down. Then the other man go dey from back, dey finger his girlfriend. Maybe the guy wanted to change girlfriend that time. He doesn't like this girl. Not like Ekobese. He was looking for a way to change her, dump her, carry another woman. But Ekwe na one okono gbe ni eje na mama ewe. Okono gbegbe egbe yo ma egbe no. Na woman wey dey pursue herself, dey shook herself for another person body. They took advantage of him for the fact that he's a young guy. He just dey come Aduro. He don't get house. They took advantage of him not having a home. That work. A life in my balance. Work, oh, throughout the night for hotel, wash plate, oh, wash engine, wash ground, oh. They were supposed to be four person in that place. But na only me dey there. My power don finish. And the place na bush. If I close, I no go see motor take go house, no bus. I go close one, close to one, close after one on Saturday. Oyibo wey get hotel when I dey work, I beg them make I sleep. Since the following day, I go start work around 8 o'clock or 9 in the morning. They no gree. I go still go pass inside bush, dey go house. I come meet this bush pig one time when they almost chop me for bush. Na that thing, I no even want to say I no dey camp. I no go get where I go sleep. I come tell us for camp say e get. I come meet this bush pig one time when they almost I be wan put am go front small. Na that thing I begin work. When they come pay my salary, na woman PDD, abi? Salary. When they come pay my salary, money enter the person account. Give us. If they say money no enter, we dey for Belgium, abi France, because na these people dey speak French. French get the paper. He say e dey for Belgium, if he come, but money never enter. Person wey make me know am, one Yoruba man. The man come call am, call am, call am till he come Nigeria, come Holland. Then we go meet am, see they say never enter. Before I come Holland, say, they say money don enter. This company when I dey work for say they pay to this account. After I come say na only 800 euro enter. Meanwhile, money when I don work, I dey work double shift and everything. I mean, when we start work in the morning around 8, come close around 1 o'clock in the midnight to 1, after 1. Suffer wey people suffer for this abroad. At the beginning, they will really quit talk am. They believe say na me get am. Refuge ministry, something, something, refuge ministry. Refuge, something refuge ministry in Deventer. I still dey there. Na one Benin woman get am and her husband. When they seize my property, they no let me enter. Even that place, na suppose sleep that day. I no even want to say I no dey camp. I no go get where I go sleep. I come go back. And I think that was on Saturday. Then Sunday, I come call pastor. Because I no fit go church. I no get cloth to wear. I come call pastor, say, "Pastor, Ambrose." I think na that same night, that same night, I call pastor, come tomorrow na Sunday. One, na me dey video for the church. And na me dey edit their caption. You know when you edit and they go dey project am for the church. I come call pastor that same Saturday evening, say, "Ah, pastor, see what happen, see what happen. I no just know wetin I do. They seize my property. They no even let me enter, take my own property." Pastor come call. Pastor But why they get mind take dey seize? Take dey seize. Some people can do that thing. Some people are really like that. As a newcomer, if they can punish new people for abroad, I'm on a wicked mind. I'm on a wicked vehicle. Nya punish you people not that way. Some of you fall victim of people like this before when you new come abroad. Maybe you relocate to another country, you get children, you get all those things, you know. That opportunity, they will use am to abuse you. You know, they go know say you don't get help that period. Na only them you get. You don't get any other person. Na only them you get. They want to subject you either to be a house girl wey go dey do everything for them, or house boy wey dey do everything for them. If you see, if e be like say you should do small, say because you don't get paper. Yes, they took advantage of him and abused him. They were having a house. They don't give them house. They never give this one house. He just dey come from Aduro. That is how the whole thing started. It's just a shame. And this man don dey sing, follow am dey go. Pastor dey wait for me come back. Oh, pastor come back. First tell me say wait, I'm still talking to them. Pastor come back. Pastor come ask me one question. Are you sure you have property in that house? The thing come shock me. Ah, pastor, what are you saying? I say every property I have in abroad, including camera. I only take laptop out. Pastor say, okay, wait. I will call you back. Pastor say, come dey online with them. Oh. Say they can't even dey shout at him. Say, for what? I tell you, say, you not even get, you not get house, you not get anything, you not take anything, Rachel. They all pursue am for outside. They don't allow am take anything. Pastor come join them. Say, I lie against them. Pastor and the wife come join them. They say, where I want see money, they buy something. Me when dey for asylum, I say, I camera na this amount. And the other one na so so amount. Pastor say, come dey gossip me. People come dey tell me. I mean, they go pastor church, they video for pastor. Pastor say, come join them. Oh. When the thing come dey tough, now come sit down for us. I no come dey go church again. For there now, if you ask Ekpoma, if you go school for Ekpoma University, ask any of your brother or you watching me whether you know whether the hotel, one of the most popular hotel then, 15, 20 years ago, Little Europe Hotel, Little Europe Hotel. The Little Europe Hotel, dey Holland here, the man. After some months, I come still tell the man, help me beg them. Now me dem carry property. I was on the begging side. Why? That was my livelihood. Oh, now I understand. He no get paper. He can't get only that camera where he take dey go film for different place where he take dey feed. Yeah. He was not having documents. That paper was only his livelihood. Where he take dey go different party, go dey shoot, go take dey feed. They just take am for his hand. C'est pire. No wonder why be say he dey always dey remember am. And look at today now. A day can change a man. How where emi nu wo my that time, you think say the person no go let grow out of it. You say now as the person be when you know and so you go just be, they go, life changes. Sometimes someone will feed the do a feed the way. Sometimes who you look say that person no go let life grow come off for ground. He will come and become the head. Okay, get that bigger. Agiyeke, agodao. Na so we life be. You go look front, you go look back. Because agboma is full, my darling. When you are treating people that did you good, you are treating them bad. Think well. When you are treating people on your way down, egenuna aruto, emanu mie, ewa hawe mi yawa zeye no ehere no so ayu werili yaun. It's good for everybody in this life to know that law. People wey you see, the time wey be say everything bad for you, the time wey things go take good for you, don't mash their head. Don't destroy them. People wey stand for you, don't stand against them. It's not a human being character. Person, these boys see them for party. He stood for them. He go meet the man, say, na small thing, I be na phone, I don't know wetin you take the video so. He help am use the camera, take video for them. They come know e condition well well. The obo more speak, the more he speak, the more he get heal. Yeah. Because all this while wetin they do and the man no heal. He no heal for wetin they do am. That is why he swore to always be behind her. And he also swore to say the adulterous case is not a joke. E be like person wey dem abuse to say, since woman wey be now now ya who for who for abuwa ya rada. Because my question is, why I believe this man? I continue say it. I continue to say it. Everything we talk about sex toy for that house, we saw it later. He talks about lesbianism long time when lesbianism never start. He came out. This one, they can't use him. He can't use a man to agree say she be lesbian. They look toto, they open toto for them. Speaking up is very therapeutic. I believe him 100% because everything we talk, it later happened on Facebook. We saw everything. He no lie against him. Now so that they do so business like this. Now so that they do that one. Now so they lose us. She still use her mouth to talk all of them. It was all true. Ni aya mu mi obiere ni ya na swan lele gbina. Na him cause am wey come talk about that adultery case wey dey inside. Awe me no si oji. Ebi yere. People wey don used to stealing people's property. Ona be koki go jinya boy ya na be rio ya mari ne. Gbina de ya mari we ne ya na gbe ba ya na hwefo. Because at that time, he no get paper. When this girl was talking some days ago, he say he come tell your husband, say, this boy, the way they do, this boy, why were you complaining? Because the man, they say the husband good. Why were you complaining? Only you. There is nothing wey she talk wey be say that emo egbe or amemo ya egbe. No dey. He say he go dey tell the guy say they carry different girls they come house. He's a young boy. Why will you be involved? Now your husband even supposed to discuss all those things with himself. No concern you abi who ni over sabi wa. Woman, why you spread the yarn, me do over sabi pass everywhere. Mo igwa and say, even the things wey man go take care of, woman go jump inside begin dey do am. Or ya ya or ya ya fun to. See the one wey dey Rihanna for do cyberspace. Who see a go but you know that that one no get wetin go fit gather. Or mo mi yari ya or ya ya wa. That is, she go destroy everything with ignorant or ignorant mo mi yari ya. Because her ignorance is very big. That's one thing you must know about that girl. She have a very serious, big ignorance. Yeah. Na so we be, my darling people. This video, I go analyze and finish tomorrow. What I saw, the man is traumatic. He's suffering from post-traumatic something. What the Dutch call verletzung, injury. Schwer Verletzung. Heavily injured. Yeah. Ukpe no be human being. I call you man agbon. Wan beg me mu but take it serious. Wan no we na if you are more die bound la wa ma gbon ni. I beg you. I tell me ma gbon on Facebook na no be that one. Exactly. She will poke everyone around her and at the end also boss them around. If you don't gree, go say na problem. I will not die. So gele gbo ho your own. Mama, how are you? Good evening. PTSD. I'm telling you. Emma. The character of her, igwese no you emedina ya dey injury. Na so you want do easy that day. Or he's a sizi, 1 day, 2 days, 3 days. Or that is if they do something, you even her. O sabo wa mi power na regbe ma video. Ya gbele mani re kini ya je wa. Osabwa na ri eti on pa ne ku bete. O can abuse her because she's a heavy abuser without brain. O ye be donkey. O ye be donkey. She dey behave like donkey wey no get sense. People wey suppose dey inside bush wey dey take care of like animal. In this generation wey we dey, imagine man wey follow am dey inside house. That man dey try o. No wonder wey be say, omanakpo, omanakpo to, ne do disgrace her in the street. Me no come carry am come Facebook, come take sing. Yeah. Na im dey worry am so. This post-traumatic stress disorder, because e know say e dey inside im mind wetin dey do am, e no comot. E go, e hold that grudges for them. Look wetin she dey do for Facebook. It's very easy for you to know. This man no get hatred for that your husband, but he hates the woman with serious passion. Dislike her well well. Get small power, she go kpai people around her. Oijawo, Osalobua na ga oba no wa. Oba ni gedegbe. Oba no dega saka ni kwi nkuta ni kwi baby ni kalu kalu. Ome tino ri ni managbon, me ne ri ni managbon. Etina ya end life for my baby, na ri ni managbon. Uga Moses na mu agbada na end life for my physically. We are jigging te bitete, we are rotty for life. If not, the kind power wey that girl be dey want. She is very toxic. Do you know the meaning of toxicity? That girl is toxic. When you say a person is toxic, she's toxic and Lolekia is sick. Saga affect Lolekia brain. She no come dey okay again. Ukpesi o saga affect her. Ugbeme ni agbe be Facebook na ma meet ona. O ma etin revenge nyamaropa. She's sick. That is, Ukpesio is bleeding inside. Say, Ritoto, it comes as a flashback whenever he says Monica tearing innocent people. Thank you. Anytime you see her tearing innocent people, that thing will come as a flashback. Because he know her root, he know how she is. He have that hatred for her. That is what that girl don't know. That's why I continue telling her. Even if you have your friend, a friend, all of them, you are going to lose them completely. Because a character way is very dirty. He knows the heart of every human being. You know they give that kind of power to human being. She's just talking to feel. She want to add a little of wa, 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 nya, nya, o. And all those character made her ugly at the end of the day. Ona do ya horion. In the quest of let me seek attention, she became very ugly. Without filter, without makeup, she's like a complete dog. Oye kita. Oye kita. See the way they do these two people wey you say they want fight so now. You know that way. Oma ege hiya ni simple saying. Yeah, ma saying by far. Tell her, more people, me I go, make I go sleep. Ah, where I tie because you are real one and over baruma o. Ya ya bi. Ma I go sleep. Sleep the barume. It's almost one. Say I go feel you lang. But my problem is say the time where I take the wake up that early morning, now I go still wake up. Even though say I dey house, I'll say I dey house. Me, I just dey bed dey go. I must wake up that time, even though say I go enter bed again. That time when I take the wake up early in the morning, or what say any. Na only day I be dey o. I'll just open eye for ground, jump come up for bed, begin the waka, dey do things for his house. You hear TV here? Has a dysfunctional back, and this is why she's an extremist and distraction. Thank you. A very big extremist and a very big distraction. She like to distract people. She dey talk and I go say, "Megbe we memwe, igwe je kene rabi joge." And she don't know say everybody dey do that thing. I'll come talk about am tomorrow. Mona remind me that thing wey she dey always dey talk say, esusu eke. Na my mouth for hear am o. Esusu wu yen gbe wo kan yen mo wo kan yen ge ju ne rabi je ge. Since when you know say if you hear something for your mind, you go carry am one rule. Yes, exactly. You go carry am run go. If you dey talk am, you think say na you create am. Only why problem o. Copy, copy, or always again. Copy everything. Even grass, dreadlocks now, copy am from who? Yes, my darling, I will do that. Good night, beautiful creator. That's why I'm not sleeping yet. If not 4 a.m., I know I don't wake up. Sure you understand, my darling? Eri meje, if my own just dey 4 o'clock, we so 4:35. Because those time I wake up early in the morning around 5. When I dey go school, go work, I dey wake up. If I resume my placement in the hospital now, it's going to be like that. I'm going to be waking up very early, my darling people. Iwa your be like automatic. Here, thing here, I'll get